This is our vision. Daily news brought to you by Rohingya Vision. Aijja 15 tarík Februari 2015, roibaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottú Rohingya hóboror surki. Toittakator mamlar mazé NGO ókkol dokól nodibálla hóbordar goijjé Arakanor Chief Minister e. Leather register sára begór kemor tin górot dahaiti goijjé decóitta dahait ókkole. Hóboror kúlasa. Toitta Sinnokator muddot hótomor tarík mukarrar goijjé dé mamala edde Toitta Sinnokator kilaf honó karwair mazé hókumotor noó de dec bidecor NGO ókkol dokól nodibálla Arakanor Chief Minister U Maung Maung Aung e hóbordar gorí diyé. Chief Minister e NGO ókkolore íbar hañsarit e macor 13 taríkot mataiyéne bicí tóka mamlar mazé dokól nodibálla hóbordar goijjé. Ziyán toittakat ókkol gosái dibálla elan gorí baade wakiya yián pec óiye. Bormar rajdán Naypyidaw hókumote fura Bormat asé dé 1.5 miliyon dóla kat dóriya ókkolore ítarar katin aiyédde macor 31 taríkottú cúru gorí gosái dibálla elan goijjé dé. Fura Arakanot 20 wá lóti NGO ye ítarar insáni hamdordi emdator karwai gorér, ítara dóla kator mamlar mazé dokól nodi hókumot loi goijjé dé razi rabbot mozin ítarar hamor uore diyan dibálla agebari huñcár gorí diyé. Baade Arakanor Chief Minister e ilzam lagadde noó fán agebari huñcár gorí diyé buli U Maung Maung Aung e hoiyé. Ze woktor mazé Arakanor manúic ókkol edde NGO r mazé biccác banai rakíbálla kucíc gorér. Dóla kat gosái diyé edikar ókkole tolob goré dé zoruri sabut ókkol mozin decóitta sinnokat hásil gorí faribó buli hodún maincé mani raikké dé yó asé. Fura Bormat toitta dóla kat dóriya bekkúnottú hodún zin Arakanor mazé táke, inti hodúne Rohingya hoi sinno dedde asé, ine Bangali hoi moór mari dedde yiánore kobul nogoré. Ziyánolla mamala cák óibar andacá asé buli ekkafottí U Aung Win ye hoiyé hoi Mizzima midiyattú hóbor goijjé. Ehón toitta sinnokat gosái di decóitta takid gorí zine decóitta hásiyot hásil gorí fare ítarare decóitta sinnokat nelai dibou hoi hotá yó neillé. Ziyánor babote Mister Right Shwe ye janab injiniyar Abu Taher hoóde útaittí endilla sual goijjé, ziyánor juab ki diyé dé yián tuáñra fúniso. Añár sual óiye dé ze, March macor 31 tarík óile añárar white card zin asé, invalid ói zaibói. Tóile yíanttú loiyóre 2 mac foijjonto ekkán processing asé ze, white card ola ókkolor babote, ar de asé ethnic or babote, ar de asé citizenship or babote. Toi héçe duwá manúic in charge person bóle banai diyé, hé duwá maincé in charge person e uzon gorón baade uggwá commission gorá zaibó, commission íba giyé de asé kessú e 2 macor bútore processing goríbo. Tóile arekkán hotá óiye de asé, e OC tarár commission íbattú añárar recommendation ziyán dibo, yián zodi ki negative dedde óile añára Rohingya ókkole sár ki goríyum ze? Toi hopeless gorí gorí to añára boite no farim ze, sár ki goríyum ze, añáráre kessú mani de asé himmot wagera dibolla buli añár torfóttu sual ze. Tóile arekkán hotá óiye de asé ze, zin ehón committee ókkol asé, committee ókkol de asé añárar right ore object gorér ze. Toi yíanolla buli ere bout dilla de asé mani hotá ókkol neler, hotá neler de ki buli hoile tarare Nettown na kune mazé Bosho Mugri Ten Shuye Lame Tukur yore zenno committee Razma Sauk nelai de híbar mazé añárar Rohingyar history ókkol de asé tará sur gorí loiye, tará endilla mani Islam dormo mani yore de asé, tará Islam dormo mani nai foijjonto nete korai añára hodún de asé white card olare vote donor mazé tará onta zin asé, inor izzot homi zargói buli hoiyóre, kabbare tuñí egorot dui digile ze yián añárálla ki óibo, ere maincé kemmer ókkolor babote beci beci de asé ocánti ze, kemmer babote kessú hotá buzai diba ze. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum, onor question beci great. Toi question yián hámaha nehayat beggúnottú zanon sa, añí de asé yiánor babote tinnán point de asé onorálle mocora goijjóm ze. tiniyan point zodi clear gorí buzí faille, tóile añáráttu ki gorá foribó hoóde yián beggún bilkúl clear ói zaibói. Ekkán point óilde ki, BA Council ottu mazé white card loiyóre bút di fare hoóde ekkán sóine goríyore dase goijjé de ekkán jinis, ar ekkán jinis dase ယာယီ သက်သေခံလက်မှတ် white card or mamala, ar ekkán dase နိုင်ငံသား ကိစ္စ, tinnán part asé de. Tóile ze ekkán BA Council ottu white card olaye bút di fare hoiyóre majority ye sumbiye goijjé. Jinis yíanoré နိုင်ငံတော် သမ္မတre adde view goríyore, လက်မှတ်ထိုး goríyore adde view goríbolla buli di feçáiye. Toi jinis yíanoré နိုင်ငံတော် သမ္မတye လက်မှတ်ထိုး gorí félaiye. Tóile white card olaye bút di fare hoódde yían dase BA Council ottu uggúa ibá bearing goijjé óiye goi. Tóile BA Council ottu ze uggúa white card loiyóre bút di fare hoór híba zetodin yóti no goré, etodin dase white card olaye bút di fare, ibá dase ehón halotot endilla asé de. Yián ekkán part. Dui nombor part óilde ki hoilé ze ekkán နိုင်ငံတော် သမ္မတye statement niyalaiye, yiánor mazé dase añáráttu dase diyan part ore saá foribó de. Ekkán part dase 1949 Resident Registration Law, 1951 Resident Registration Rule or babote hoiyé, ibá ki hoiyé de híyan. Ar ekkán jinis commission or hotá hoiyé, ibá ki hoiyé de híyan. Hé diniyanore statement babote añí dase ehón onoráre sharing gorí diyum de, añí zeddúr dase buzí faijjí yiánor babote eri diyum. Tóile 1949 or mazé ze kissú Rohingya ပါဝင် တိုင်းရင်းသား ókkol baki accíl, ítarare register goríyore မှတ်ပုံတင် ကတ်ပြား dibolla buliyore 1949 or mazé မြန်မာနိုင်ငံတွင် နေထိုင်သူများဥပဒေ 1949 Resident Registration Law íbare bearing goijjé de. Híba mozin Rohingya ပါဝင် တိုင်းရင်းသား ókkolore card dibolla buliyore 1951 or mazé uggúa dase ni uggúa bearing goijjé, íbare 1951 Resident Registration Rule buli hoó. Bormar mazé 1951 ခုနှစ် မြန်မာနိုင်ငံတွင် နေထိုင်သူများ နည်းဥပဒေ hoiyóre bearing goijjé. Tóile ni uggúa híba dase ပုဒ်မ 12 fúnzon añára beggúnore dase မှတ်ပုံတင် ကတ်ပြား diyé. Yián ekkán point, ze ekkán မှတ်ပုံတင် ကတ်ပြား diyé, yián immigration or mazé yiánore form 2 buli hoó de. Tóile statement or mazé နိုင်ငံတော် သမ္မတye ki hoiyé, ယာယီ ကတ်ပြား ziín niyalai diyé híinore 1951 ခုနှစ် မြန်မာနိုင်ငံတွင် နေထိုင်သူများ နည်းဥပဒေ ပုဒ်မ 13(1) loiyóre niyalai diyé buliyóre adde ကြေညာ goijjé. Tóile ပုဒ်မ 13(1) or mazé ki hoiyé hoilé ere tinnán corot asé de. Ekkán corot óilde ki, honó uggúa maincór dase biodata complete fill up gorí félaile, teniya fin sailé immigration ပုံစံ loiyóre ပုံစံ 1, ziyán naki photo niyalai no dibar agottú ပုံစံ 1, သုံးစုံ fill up goré, yián fill up gorí baade photo niyalai diyé. Toi héndilla ပုံစံ 1 fill up complete óiye, photo niyalai dibolla zeén za gorédde thaimor mazé ယာယီအားဖြင့် ယာယီ သက်သေခံလက်မှတ် white card yíanoré niyalai di fare, héndilla mozin niyalai di buli hoiyé. Dui nombor mazé ódode ပုဒ်မ 13(1) (ခခွေ) mazé ki hoiyé, niyalai diyé de card yían házi giyé goi, noóile hóraf ói giyé goi, noóile card yían fori no fare leha. Héndilla hálot óile yían mozine dase ယာယီ ကတ်ပြား niyalai di fare. Hén dase addi befeng gori raikké, héndilla hálot mozine ယာယီ ကတ်ပြား niyalai di, statement or mazé hoiyé. ပုဒ်မ mozin. Tin nombor (ဂငယ်) mazé ki hoiyé hoilé, uoror ညွှန်ကြားချက်, uoror အမိန့် loiyóre, honó ekkán dase အကြောင်းပြချက် zoriya, honó ekkán hálotor zoriya, íbare yó dase ယာယီ ကတ်ပြား niyalai di fare, hétolla buli ယာယီ ကတ်ပြား niyalai di. Tin yíanottú honó ekkán corotor zoriya ယာယီ ကတ်ပြား niyalai di, yían confirm goijjé de hísabe, tóile နိုင်ငံခြားသား ókkolore ယာယီ ကတ်ပြား niyalai di de no, မြန်မာနိုင်ငံတွင် နေထိုင်သော ဒေသခံတိုင်းရင်းသား ókkole niyalai di de yían, ပုဒ်မ 13(1) mozin confirm óiye, yían ekkán positive point. Toi dui nombor hotá óilde ki, ze ekkán ယာယီ ကတ်ပြား niyalai de, yíanoré dase ယာယီ ကတ်ပြား de hétolla, taniya ehón white card hoódde ri, hétolla buliyóre, yíanoré niyalai dibar cómot de yíanor expire date, ကုန်ဆုံး goijjé de date yíanoré dase confirm gora fore. Ei date yíanoré 20 bosór agottú confirm gorí diya foittó. 20 bosór agottú confirm gorí no de de yíanoré, ódode 1951 ခုနှစ် မြန်မာနိုင်ငံတွင် နေထိုင်သူများ နည်းဥပဒေ ပုဒ်မ 13, ပုဒ်မခွဲ 3 mozin, Maricor 31 tarík 2015 mozin date yíanoré támma gorí diyé dé. Date yíanoré támma gorí diyé hoiyóre white card ore dase iyé sain goijjé dé no. White card or notún date ore támma gorí diyé dé. Yá ekkán point eri diya. White card ore zodi iyé se gora fore dé hoilé 1951 ခုနှစ် မြန်မာနိုင်ငံတွင် နေထိုင်သူများ ဥပဒေပုဒ်မ 13 ottú cúru gorí white card or babote zedúnပုဒ်မ asé, iínoré ရုပ်သိမ်း gorí felilé, tóile dase white card ore ရုပ်သိမ်း gorí faredde. Tóile ပုဒ်မ iín ရုပ်သိမ်း no goitté white card dase ရုပ်သိမ်း gorí no faredde, hétolla နိုင်ငံတော်သမ္မတ ye white card ore ရုပ်သိမ်း no goré, white card or date ore notún dase támma gorí diyé dé ziya. Támma gorí di baade white card híyanor babote ham goríbolla híyanoré dase complete gorí felibálla bóliyore May macor akéri foijjonto time diyé, time hísabe sailé 2 mac time diyé. Yíanoré goríbolla haré zimma diyé hoilé, mani လဝက ညွှန်ကြားရေးမှူးချုပ် Director General íba adde, hár town or mazé asé dé မြို့နယ်ဦးစီးမှူး, itará tiní daiyóre tawun diyé, yíanoré 2 macor bútore handle goríbolla. Tóile ပုဒ်မ 4, mani 1951 ခုနှစ် မြန်မာနိုင်ငံတွင် နေထိုင်သူများ နည်းဥပဒေပုဒ်မ 13 ပုဒ်မခွဲ 4 mazé ki hoiyé hoilé, ze time or mazé white card or date ယာယီသက်သေခံလက်မှတ် date furai zaibói goi, hé time or mazé white card híyanoré government or hañsé ek gora foribó, government e zaré zimma diyé tarár hañsé ek gorí fela foribó. Ek goijjé dé time or mazé zimmadar မှတ်ပုံတင်အရာရှိ ye white card híyanoré သက်တမ်းတိုး, လက်မှတ်ထိုး gorí သက်တမ်းတိုး gorí dilé yó fare bóle. Íba ပုဒ်မ 4 mazé hoiyé. Noóile dase arekkán ယာယီသက်သေခံလက်မှတ် niyalai dilé yó fare. Yíano dase ပုဒ်မ 4 mazé hoiyé. Tóile ódode, 1951 ခုနှစ် မြန်မာနိုင်ငံတွင် နေထိုင်သူများ နည်းဥပဒေပုဒ်မ 13 ပုဒ်မခွဲ 5 mazé ki hoiyé, white card ze time or mazé ek gorí felibó, hítararé hé time or mazé မှတ်ပုံတင် diya foribó hoiyóre ပုဒ်မ 5 mazé hoi raikké. Tóile statement mozin 2 nombor point óilde ze time or mazé white card or date furai zaibói goi, မှတ်ပုံတင်အရာရှိ ttu tinnán corot asé, နည်းဥပဒေ mazé corot ottu honókkán goríbolla bóliyore híbaré tawun diyé. Noóile white card ore extend goríbo, noóile dase arekkán white card noiya niyalai dibó, ယာယီသက်သေခံလက်မှတ်, noóile မှတ်ပုံတင်လက်မှတ် dase niyalai diya foribó. Yían zimma di yían 2 macor bútore gora foribó. Ehón Bormar decór mazé ယာယီသက်သေခံလက်မှတ် keén goijjé 5 lakor uore asé, Mongdu Buidong Arkanor mazé 4 lakor uore asé. Ei 2 macor bútore ói farer né no farer hoóde ekkán question, ói no farer hén hoilé híyanor babote ki gora foribó de yían itará dase sombiya goríyore tinnánottu honókkán gorí zaibói zuwa. Tóile yían ekkán sailé yó añárattú white card ore hámaha မှတ်ပုံတင် gora forer, မှတ်ပုံတင် ottú dase naingan daki sazai fare duwa. Tóile white card ore pecin goron yían ekkán dase añára Rohingya naingan da taingan da fiye mazé dase ekkán luwe zate iye de hétolla bóliyore yían ekkán positive point. Tóile statement or mazé positive point diyan, bade white card loiyóre uggúa ze uggúa buddí fare hoiyóre, uggúa de fiyaden goijjé, ekkán point, tinnán point positive. Mogor ekkán negative ki asé hoilé zendilla card dibo duk, ehónor time or mazé ítara Rohingya loi dibolla sizin nai, hétolla bóliyore point yíanor mazé zaiyóre negative óibo. Tóile negative óibo de point yíanoré añára keén goijjum hoóde ekkán dase point añárattú dase yíanoré dase pecin gora foribó, address gora foribó de ekkán jinis asé. Toi arekkán abbái amma ze ki hoiyé hoilé, mani 1940 ခု မြန်မာနိုင်ငံတွင် နေထိုင်သူများ ဥပဒေ, 1951 ခုနှစ် မြန်မာနိုင်ငံတွင် နေထိုင်သူများ နည်းဥပဒေအရ မှတ်ပုံတင် ကိုင်ဆောင် goijjé de manúic ín óite, ယာယီသက်သေခံလက်မှတ် ကိုင်ဆောင် goijjé de manúic ín óite, hítararé Moving အထူးစီမံကိန်း hoóde 82 နိုင်ငံသားဥပဒေre hoóde ódode. Tóile 82 နိုင်ငံသားဥပဒေ bútore operation or nam óilde Moving အထူးစီမံကိန်း. Operation íba mozin hondilla naingan da diya foribó hoóde yíanoré လေ့လာသုံးသပ် goríyore recommendation dibolla bóliyore commission e uggúa fure gorí dibo hén hoiyé. Tóile yíanor mazé añárálla dase negative asé. Agor se commission fure gorédde ere bútore Rohingyar kuzele ókkol, deke Rohingyalla ham gorédde kuzele ókkol, Rohingya kissá nale gorédde kuzele ókkol zodi fa no goré, tóile recommendation añárálla bicí favor no óibo. Yíanor mazé ekkán negative óit fare. Tóile statement overall e sailé tinnán point asé positive, táiyore de mani diyan point asé negative asé de yíanoré dehá za. kanun mozin goillé. Agor saidodi kanun mozin nogoré, policy mozin gorér en hoilé negative óibo de erize. Toi zeén de hétolla bóliyoré UN óite, dase America óite, dase white card kumsum gorí baade, white card gosái dibo de thaim ot ki card dibo hoódde yíanoré añára song gorí roiyé hoódde yíanoré tará statement niyalaiyé de zuwa. Tóile añárattú añárar lumiyo faibolla ekkán jinis añára ettefakor sáte iín sain gorá foribó, ze thaim ot card niyalai dibo, hé thaim ot. Asé de card yíanoré zodi extend gorí der en hoilé yíanor mazé de kessú goríbar nái. Noya ekkán niyalai der hoilé yíanor mazé lumiyo añárar gán añára faicán, añárattú step yían ekkán baki roiyé, yían dase ne thaim tuñí uboiddor bútottu goríbo de zuwa. Ze thaimor mazé naingenda uboidde loiyóre dase naingenda kissá goríbo, commission kissá mazé, commissionor mazé ba gorí aibálla dase añárattú kucíc gorá foribó de. Te eddúr hoilé one buzí faijjó bóli acá gorír, añí eddúror mazé hótom gorí didde. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Injiniyar janab Abu Taher hoóde uta iye zedún mamela yíanor mazé negative edde positive deháiye iín mozin toitta sinno card hoóde dóla card yían gosái dite, gosái di baade zodi dóla card ók, oinno card ók, yíanoré muddot barái de endilla óile yíanor mazé honókkan sual foida no. Zodi noiya arekkán card, decóitta sinno card, ya honókkan card, ziyánor mazé Bangali buli zodi lekíle Rohingya ókkolottí kobul goríbar nái, ítarattí Rohingya kobul gorí zodi Rohingya lekér buli hoilé yían Rohingya ókkole kúcir sáte kobul goríbo de halot yían dahá zar. Arek dáhottí Mongdor doine zomote Lambaguna mazé sorkari edikar ókkole ata hasér faijja ókkolore matái gollotottí sóiyit mazé aizogói Rohingya hoóde yían gollot ziyán tarikotoddúa nái, yían sára decóitta takitot cámil ói zogói hoi hañsáre misá, misáre hañsá banaibar fura wakat daháiye. Ziyán duniyair montí aijjó sabut di nofaré. Rohingya ókkolore bolazuri dóñk di Bangali kobul gorá bái, UN ore Rohingya nái Bangali asé, ziyán nize baze kobul goijjé hoi daháiballa dusra bar kucíc gorér, lekin UN or faisala yían bodolibar nái. Gelle 10 tarikot raitor 1 bazi 15 minitot Bangladec lidar rejistar sára Rohingya kemot decóitta dahait 10 zonottí 15 zon loti muk bon gorí fistol loi loi dahaiti goijjé. Dahaitin kemot zai fistol faiyar gorí Rohingya ókkolottí zin faiyé iín suli lofalaiyé. Janab Hamid Hussein Abu Sufiyan, 35 bosór, zibá Block D 345-ot táke, ibattí 1 lak Bangla tiañ, ancto thigol mohórana loi félaiye, iín baade ibare bicí maijjé. Janab Nur Muhammad Abu Taher, 40 bosór, Block C 328-ot táke, ibattí fañs zur hanful zin ek thigol loti asé, iín edde 38,000 Bangla tiañ dahaiti gorí féille ar sa saman húduno dahaiti goijjé. Endilla Janab Muhammad Sirajul Islam Abdul Hafiz, 30 bosór, Block E 39 mazé táke, ibattí 10,000 Bangla tiañ duanor saman ókkol dahaiti gorí nikigói. Dahait inottí ekzonore maincé sinné, iba óiye de Kabir Hussein Habibullah. Gelle Maricor 22 tarikottí kemor endadi dai NGO ókkolor ham hókumote tíya gorái baade maincór halot behal ói giyói, ere uottí aró aam faam dahaiti gorédde iín kemor sikiuriti ókkolor furafuri zimma asé, ze sikiuriti ókkolottí NGO ókkole kemor maincóre hifazot goittó. Follow us for more updates.